Kapani takde buksong joran kok pandale kok sawoni kok chini kok jotni kok abun baginor ni dukhu dosa kami amchai tai ungi tongmani hastini halogro sara baginor gano kok sahori mano tai nor ni bakhani kok no sanan kebo ano video khaibro hormano tai angbai kok sahori mano nong kabini jengjal nong kabini dukhu dosa sorkaro sanamo sungo gake nor saudi phiaba jotoni sai ani nor kaisa humble request khabai koimung gai nor ni nukhungni jengjal rokno asak social media utubna nangya nukhung khalayo mane sini jengjal angu nukhung khakeno nukhung khalaimani bisingo khoroksa te khoroksa bai könui kaisa angu hne hinjago phiaba o khoroksa bai te khoroksa könui kaisa je angu hungkake ar onek closeness ekdom bisingni kok jita ha sakao bui bukhukti peria abai tomung rok botongo aboni karoni ja ungi tongkha abno da lokobos kango sanai nung tini hisang ni kajak lai nyai besang kha beteng kha tor kha lok kha asuk bosor bosor tongi phaika bosor 365 din khai nei bosor bosor tongi bosabo tor kha kaisa chaya bayo da tongni je asuk huijak tongmono disclose khaire bai lokobos kango omhai kisu kisu channel tongo je channel li bising tui norok prokash khlai tongo abo bosor kaham hamia norok tabuk se ter manano bosor bosor nokong khai tongmani se srapsa chaya nongwa bai se social media se khaire ka norok o je babaisa phasing social media roinjani hisangni walaimani hada hamlang no koijona social media roi hamka khana ano call khaji ani phone number bangno no sair nai tai kaisa kok hungkai je social media borno phunu gynai rangaji uhni ajika norok comments ka hamda mangkha norni borom da phaika na dofano seklo da tongkha obo cinta kalai thai o kok tangi masa hamba society kaisa tam sasenai kaisa kok sajak ma tonga gi ni simi je sekal keri kami ingmaya engkai borok kaham keribo kami kasaya engkai nung bai ang bai kaham hamya tongo hunyo kami kaisa ngi tongo ha sakao milik mangya busu botong khum hayo naithok mangya khumni busu gorang botong bahai borno leng raijat botong bahai motom jat botong abo khaikini ngo khomoleng engka oborno bujinani जों tabuksui o dot komni jora phayei nokjak sijak ni bo siliangke जों achai tongmani or maisai tongmani kono bahan khama se kerekha abogino society no kaham ke tlangna bagi जों sajuk tongo keb keb khamno derana bagi nai orai pore khlai tong जों kok sai tongo nung bayang bai ka thalai tongnani kok keb ke salai tongo nung nok kaisa no orai pore khaini bagi si chesta obo to society ni bagi kahamya abgi chini je media rok ni barja tong huni ang kok masao ang media takuk sungno bo koinai tai tong kosung lu korong bo koinai norni nukhuni jamila rok no media o tu buinai norni solution ingya solution nok kaisa salema bisingti ingya tei gণতন্ত্র tongo जों deso সংবিধান bai जों khajak tumuno norok tonglai malia tonglai chukli angke kerong ni bisingti salai aklai kaglai ni khaba kaglai di kathalai ka klai di abo sara solution kre social media o phai nong nok nukhuni solution mai ya je borok nok nukhung kaglai ba walai kaglai nyai media o rakha borok agi rogo hangke kaglai ni 10 mas 12 mas 2 বছর 3 বছর borok phano taisa khama layo noro social media wa haike rei pai taisa nukhung kha khalai pino jodi nukhung khalaya kagai thangkangke o je cherai basa tongnai borni buba khan kering thango bofan kering thango abun daito je social media nanai de a cheraini daito je ko media o rakha o je renaisa bo boron posun khaida manno balai khe jengjal klaijak nukhungni jengjalo nukhungono pairna khadi kami hoda luku tongo agi sikerikha kintu tabuk tongo ang bai pairna chai toklai di lukuno phunugui nongni jengjal hamnai ya tinini okok tomang tangi masa hangkangke society जों grak khainai tongo जों wan sugi tongo chini je society mane samaj chini je samajao wansa tongnai toksa tongnai kolok tongnai bara tongnai janai tongnai chugia tongnai joto kathalai se samaj a samaj no mothangna bagai nung ang chaitokdi ang a chaitomungno rogini ondorno okok biti kaisa maya pharjao jotona hambai joran ko pandana hamjai pujin simpasi jornai tongma bagai khalatai sa hai hai malai ferana hambai